Bajaro market mikkango footpath-o palgiparang indake togi palenganibo. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa video-na. Da·alni tarik September 3, 2023, Robibar attam ong·a, sakantinan attam nam. Da·aloba na·simangna ian mingsa kan·dikgipa video-ko uiatna gita ra·baenga. Da·alni video-de uan ian A·chik ripeng saksa da·al Tura Super Market mikkangoniko ian Bangal saksaoniko me·su ra·achimna indake ua gobi kg 1 ra·achimna, da·ode ua gobiara kg 1 ong·mangijako bina tol·enba palahachimna indake uko rim·na gita man·aha. Unigimin je kattarangko na·simangna agana skangba, na·simang skanggipa video-ni clips-rangko nikangna gita man·gen. Kg 1 bole nibo, 860 gram-san. Ia Bangal kole pala da·o i·kenno. Bilongjokde. Ia nibo. Bajaro market mikkango footpath-o palgiparang indake togi palenganibo kg 1-an tole we. Ba, bilongjokde ia. Nibo ia Bangalang, ia Bangalang sakgni. Ia kobiko chingo kg 1-ni mina tol·e paleta 130-ba baita da? 140. 140, 140 ia kg 1-ni mina. Nibo ia Bangalang. Ia market mikkango footpath-o palgiparang dike togi togi palenga iarang sakgni. Iarang. Indike palna bijokna iana. Na·song palnaba nangja me·su. Me·su palna nangja, indikeba. Sala kuttarang na·song sala. O, paisade indinma? Ha? Tangakode indin man·enga. Paisa indinma? On·e trongsa, chipo tarke. De dakna nangja, maisjok. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim ian Tura Super Market-o ian Bangal saksani me·su palgipako ian an·chingni A·chik ripeng saksa gobi kg 1 ra·ahachimna. Indake ong·engon da·ode ua bini me·su ra·gipara kg 1 ong·manjana. Indake ua Bangal cha·boke ba togie palahachim indiba toe nienba rim·na gita man·aha inenba bia iano uiatanirangko dakatenga. Aro na·simang sakantian video-ni clips-rangko nikangen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Unigimin ian dake an·chingni A·chik a·songo ian dake gipin jatrangni palbadinge ba pale sim·e cha·enggipa me·su bijakrangko simsake bree cha·na gita nangchongmota. Iarangsan da·alni na·simangna kan·dikgipa uiatanide, na·simang maiko chanchia comment box-o uiatna ba janapatna gita man·gen. Nisoenggipa sakantikon mitela.